kerpang nakamta zunga na marba ima ila di unong mikmat suka ni konstitusi itu. Ya kay ka ba ila mai ngamla ya ka bangan kular thok la ne bangan ongan la. Henry ngong bahabang ila don na ka parti. Ngin persang med pat mensim ya ka bangin tray ya kat ka ba ila ha ka lenti ka ba mai ila dalam yang ikut ke parti. Nak mentai MDC bayong ba mo idang suwan tang mentau senem di wat ngoper bawa hebru dang suwan usnem arga kendai. Di ngindai wat ngoper ubadang surung lane ubuladon slem mdei bandong bangim long trai. Kajing long trai ya ke parti kamdei kajingrung suha mangan kajingrung suha mapi. Kakabangirung sa kaparti nilalong try lang baro barkabakong sando kalong bangin tray yaki isu berkiman sa kaparti. Tengangit scam by MDC jungiru inum sngoper namar ladang sngoper mapi to bahab next unum nangsu on kren ako meeting party ihap sa bansi song no. Dewanong kuslay sa sisin nga ay kublay kerpang nakamta jung pi baro kaway kajing angnut jung ipay ba jung katay ng ston iya ka bakikwa iya ka bakintay yuta umod hapo kanong ston konstitusi kada day hok na marway lalong ng mikmat na po kanong ston konstitusi ikipaupos nem labo dili bitaw kadi hok ikiru bakindon ni katakajing angnut yu ubriw ublale bha kerpang ya ka konsumsi ya ka distrik pati ka jelahi pro kawai kadon gajing angnut nakaliang ka jongki ngadang ikran mentan nakaliang ka parti ngin persyang ya ka bangin pan ka jakan ka serta dan ka district council berladang iyo ya ka jaka ngakular review nakaliang ka parti minte yu umat nakamta berbersama ini konstitusi desa sisin nga ay kublay kerpang ng tajong pibaro manusim ya kapor an ay kapor kabakam slam ya menteri badan buram jungi ndai sa sisin nga ay kublay kerpang nakam tajong pibaro iwe iwe ibalaya wan rekat ibalaya pelai kapor kabakordor kinong elam jong kapati ibalaya simkya ya kumbani sengi kabalong sengi kabakerpang naka benta ka jugi kung kapati bat kerpang nakamtakan kathan linggo nong lagi baro kaway di sa sisin ay kubli kerpang nang tasoki baro di tangli ni kintin bakendian ngakitbog baublay nondon rengkat lang bat ngi baro iwi badiway ya kabangin nang yayo ikamet kabukay kabakya bat kerpang ru nondon rengkat lang bat ngi kung kaparti baro kaway di tangli ni kintin bakendian kubli sibon kubli siya jango.